Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pisang terbengalun. Selamat berjumpa kembali ya. Oke, hari ini kita akan mencoba memancing lagi menggunakan joran TG dan menggunakan umpan jangkrik ya. Untuk target kita ikan gabus dan ikan betok papuyuh. Oke sahabat mancing, jangan lupa dukungannya, like, komen, dan subscribe-nya agar channel pisang terbengalun bisa berkembang dan bisa menjadi tontonan yang menarik buat sahabat semua. Oke, langsung saja kita mulai. Semoga kita mendapatkan ikan yang banyak ya hari ini. Kita tunggu. Sepertinya ada pergerakan sobat mancing. Wih, tenggelam. Pelampung kita kecil betul. Apakah ini? Apakah ini? Wih, babon. Oke, mantap sekali sobat mancing. Penuh satu genggaman. Wah. Ini mancing ya, pada satu genggaman saya ini. Mantap sekali. Ini dia betok papuyuhnya, luar biasa. Oke, kita lanjut lagi. Oke, kita coba lagi sobat mancing. Dia pelampung kita sangat kecil. Wah, di sana dia tuh.
sobat sing. Luar biasa ya, mantap. Di bawah nyangkut sobat sing. Wih, lumayan ini. Wah, super sekali. Ya, ini sekiloan lebih ini, karena tipis betul dia, umpan jangkrik. Oke, mantap, luar biasa. Dimakan lagi pancing kita yang ini sama sih. Terhalang lagi dengan ini rumput-rumput ini. Oke. Ya, kita dapatkan lagi dia botok popuyuhnya. Oke, mantap sekali. Betok yang kedua ini. Wah, besar. Sawancing ya. Oke, kita mainkan lagi. Terhalang ini. Itu dia pelampungnya tuh, terhalang rumput. Langsung dimakan. Astaga, lepas. Sangkut sama sih. Menyangkut ikannya di atas sana itu. Kena kocolan sawan sih. Kocolan manis ini. Oke, kita bungkus. Oke, kita coba lagi. Sekali ya, kita poin lagi. Wih, luar biasa.
kita bersihkan besok nih biar agak leluasa kita memancing ya.